modimo moya o halalelang modimo ntate modimo morwa modimo moya o halalelang modimo papa ka lebitso le matla la morena le mophološi wa rena e leng Jesu Kriste ko kama ditšhaba maabane no le modimo le hono modimo o tla dula o ntše o le modimo wena ga o fetoge ge nako le mabaka a fetoga modimo wena ga o robale re letše re robetše re letile ko wena le kabinete ya legodimo masaga e sa modimo a lokileng ra sebelwa ka gare ga ditsebe gore go sele lokang ditsela di lebile Capricorn West monyanyeng o mogolo wa go amogela morutimanye le balapa re a leboga kgoši go ikhwetša re fitlhile mo ka lebaka la mogau ke mo ropelang sefela ga e sa le mogau o re fitlhela re maketše fela modimo a lokileng go kgonagetše ka lebaka la mogau wa gago modimo a lokileng re ikhwetša mo ka lebaka la gore re beile fase ga diphego tša gago kgoši wa re fitlha modimo a lokileng tše di sa tshwannang gore bona tša se re bone tše di sa tshwannang gore kgabola tša se re kgabole re a leboga re tsena modimo a lokileng ka gare ga program ya letšatši kgoši ya dikgoši modimo re a tseba o gona ka gare ga tulo ye modimo re go kwele le diqhi tša gago modimo a lokileng re go kwele modimo a lokileng alfa le omeka le matlamo ya o halalang a šetšeng a tšere taolo modimo a lokileng lentšu la gago le tlo rutwa modimo ke motlhanka gago modimo a lokileng tate morutuntwa gae kgoši re a mo tseba modimo a lokileng re mmona le ka matlho a rena kgoši ka se sebaka re kgopela gore re fitlhele yena modimo fase ga diphego tša gago modimo a lokileng re se mmone modimo re bone letao la gago kgoši re se moko re tle re ko wena modimo a lokileng gobane taba tša gago ke lesedi di lelekisa lesisi modimo a lokileng alfa le omeka modimo a lokileng ke setlhare go ba kulang tao ya leloko la tšutša modimo a lokileng go motlhoki ke lerui modimo re ga fetša mo re ikwe re matlafetše re fodile modimo a lokileng re kwe re le barui kgoši ya dikgoši modimo a lokileng tswalela ditsebe tša rena tša moya modimo tše di katang tša thibela modimo gore morero mogolo wa gago re tle re okwe re tle re kwa wena kgoši ya dikgoši morena re tle re bone wena ka matlho ge re tsena ka gare ga monyanyao o mobotse modimo a lokileng o mangelo ya legodimo a diduetšang a bo wena ka moka modimo a lokileng alfa le omeka diduetšang re kopana mmogo modimo a lokileng re re wa halalela kgoši gobane ga re se mmone ya tshwana le wena tanke go iponagatša tanke go tšea taolo tanke go rena go le go buša go tloga mo modimo a lokileng go tlo fitlhela ebile re kgaogana ka kreste ya re hotšeng sefapane ga re šhela phelo bo sa feleng re a leboga re rapela thapelo ya tebogo amen.